Ladies and gentlemen, officially I greet you and I welcome you on this live where we are launching into the deep. If you noticed, ngaphandle sibhalile ukuthi we are launching into the deep. That is the name or the label we've given our life. So siyaqala njengamanje. So ngiyanibingelela bazalwane nonke egameni lenkosi. Sibingelele obhuti nosisi, omama nobaba, bonke abakhona egameni likaJesu. Senginibingelele-ke njengomfundisi wenu, vumani ngo-ameni kuma-comment. Ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, othethelelwa izono. Most of all, asiqale ngalokho ngoba that is the identity of a believer. Lento yokukholwa, it tends to be more than into esiyisho ngomlomo, but it becomes our identity. Yes, kwakungasiyo inorm nje lento yokuthi mawuya phambili ufike uthi ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Mhlawumbe sesikwenza thina njengosiko nje, kodwa yayiwukuthi ngaphezulu kwe-identity enganginayo yokuthi ngazalwa umama nobaba, I now have a new identity. Yes, I now have a new identity le ukuthi sengizelwe uNkulunkulu, sengingumntwana kaNkulunkulu. I believe ukuthi these are one of the things that we need to go back to as a church and as a generation yamanje, lento of making salvation to be your identity. We are living in a generation la kuthiwa khona no, phela kumele ukholwe uma usenkonzweni, kodwa uma uphuma enkonzweni ba umuntu, relax, awukwazi lokhu umzalwane 24 hours, awukwazi lokhu umzalwane njalo, kwangathi ungarelaxa. But I believe ukuthi one of the things that we need to go back to is that this thing of salvation and of the walk with faith and of the walk with God must get to a point where it is your identity, where it is who you are. It's not something that you just put on a Sunday service, like a coat that you can put on and take off. Kodwa when it becomes an identity, part of who you are. Yes, where you're saying, ngisesikolweni, I'm a child of God. Semsebenzini, I'm a child of God. There are no matters of life engikwazi ukuresponda kuwo differently. The only way I can respond to every kind of a matter of life is that I am a child of God. Being a child of God is not just something, it's not a religion to me, because most of people siphila to a country la khona uye uthi uma ugcwalisa amafomu bese kuthiwa bhala ukuthi ungayiphi religion, and then everybody will say Christianity, I'm a Christian. Uma esho leyo nto, lowo muntu usuke esho nje i-religion yakhe. But I want to take you to a place where this thing of being a Christian and this thing of a walk with God becomes a identity, where uthi I identify as a child of God, ngingumntwana kaNkulunkulu. And so this means if I am a child of God, I respond to matters of life as a child of God. I behave as a child of God. I think as a child of God. I talk like a child of God. Yonke into yami ngiyenza njengomntwana kaNkulunkulu. Yes, because this thing has become the identity of who you are. Abesethi ke umbhali, singabantwana bakaNkulunkulu, athi futhi siyibo. Uyabona lento ethi singabantwana bakaNkulunkulu, ithi simamkelile uJesu, kodwa lo futhi siyibo uthi yes, it has become part of our identity. I am a child of God. I think like a child of God. I react like a child of God. Yes, yonke into yami ihamba ngalento yokuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. So bazalwane, iyahluka ke into yomuntu oyisho lento iyi lifestyle nomuntu oyisho lento ngoba esephambi kwabazalwane. Yes, iyahluka kumuntu oyisho iyi-lifestyle noyisho esephambi kwabazalwane, ukuthi ngoba sengibiziwe ngathatha imic, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe. But ngale kwalo ngingumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, kumele kufakaze ubomi bakho, kumele kufakaze impilo yakho. Into eyenza i-testimony yakho ya-Sunday ibe namandla, into eyenza i-testimony yakho yangesonto ibe namandla, impilo eyiphilile kusukela ngomsombuluko kuze kube umgqibelo. Into eyenza indumiso yakho yangesonto ibe namandla, siyesontweni kusasa, impilo oyiphilile kusukela ngomsombuluko kwaze kwaba umgqibelo. Into eyenza umuntu owuyena on a Sunday service abe namandla, it's a person you are from Monday to Saturday. So I want to call you into what I was called unto, because I wasn't called into salvation as a religion, but I was called into salvation and being a child of God as an identity. This is who I am. Ungivusa ebusuku ngo-12, this is who I am. Ungivusa phakathi nobusuku, this is who I am. Izinto zingihambela kahle, this is who I am. Izinto ziyangibhedela, this is who I am. Izinto zihamba ngendlela engithanda, this is who I am. Things are going my way, things are not going my way, this is who I am. It is my identity and there is nothing engingayenza to change. My identity. And one of the things engifuna si-understand about the journey with God, the reason it is called the journey, it is because we are not just children of God in the past tense, kodwa abantu abadala ababesifakazela thina esontweni, they used to say, "Ngasindiswa, ngiyasindiswa, ngisazosindiswa," because salvation is a journey. And so we were born into the kingdom of God and we became the children of God, but I want to bring you into the knowledge of the fact that we are also becoming the children of God, and we are becoming the children of God. Mangithi we are becoming the children of God, what do I mean? I mean, ngesikhathi usindiswa, wamamukela uJesu, and yes, you are the child of God, but the more you walk with God, the more you become more and more like God, and the more you become more and more like God, the more you are the child of God. So wonke umuntu kulama comment, ngicela abhale into ethi, "I am becoming the child of God," becoming the child of God, because uzikhubazile ekukholweni uma insindiso yakho uzoyigcinisa kulelanga owaphakamisa ngalo isandla, ma insindiso yakho uzoyigcinisa to the day where waya kwi-altar call, wathi, "Ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi." Lapho kwakuwisiqalo sohambo. So it wasn't just the end of the journey, it was the beginning of the journey, which means you were committing yourself into a journey. You were not just saying, "Okay, sengumntwana kaNkulunkulu, that's it." You were committing yourself into a journey that I will walk this journey. I am becoming the child of God. So you became the child of God when you made the decision of accepting Christ as your Lord and Savior, but every day you are also becoming the child of God. So, ladies and gentlemen, in this life, sihlangene as the people who are becoming the child of God. We are becoming the child of God. When the matters of life zikufikela, kukhona izinto ezithi phendula njengendodana yabantu, ebese wena uphendula njengomntwana kaNkulunkulu. You are becoming the child of God. When the temptations come your way, ebese wena uyinqoba lezo zimpi, you are becoming the child of God. When you shun the wrong and do the right, you are becoming the child of God. Mawushiya into zehlazo, uhambe endleleni yokukhanya, you are becoming the child of God. Every day we are becoming the children of God. Sazalwa kabusha, siyazalwa kabusha usuku nosuku so that we can be more and more like God. So, bazalwane bami, I just want us to go straight to the word of God. Sibonisane ngezinto ezimbalwa namhlanje bese siyahlukana. Promise you, your life will never be the same again. In the book of Exodus, chapter number 3, I want to talk about the call of Moses. The call of Moses. Just a Bible study today. So get your Bibles, get your notepad. We are getting straight into the word of God. The call of Moses, Exodus chapter 3. We'll start reading from verse number 1. Please type the scripture in the comments so that abafikayo, they will find incwadi yethu la. Exodus chapter 3. Share the live and double tap the screen. Exodus chapter 3, verse number 1, the call of Moses. UNkulunkulu la ubiza uMoses. Manje ke kunezinto engifuna ukuthi siyibheke ekubizweni kaMoses, because abaziyo bayazi ukuthi I always say the Bible is a recipe book. So siye eBhayibhelini ukuzothola izinto ezithile ukuba nathi sifunde kuzona, not just so we can just know the scriptures, but so that we can learn and make the Bible to be a mirror. IBhayibheli, izwi likaNkulunkulu lithe lifana nesibuko. So we must see ourselves. Whenever you are taking the Bible, imagine taking a mirror. Kumele uzibone, excuse me, kumele uzibone ezwini likaNkulunkulu. Angazi ke kwenzakalani la. Kumele uzibone ezwini likaNkulunkulu. So it is not enough when you read the Bible to just see Moses. Kumele ubone wena kuMoses. It is not enough to read about the life of Jesus Christ. You must see yourself in the life of Jesus Christ. It is not enough to read about the Apostle Paul. You must see yourself as Apostle Paul. So I wanna shift your mentality today and your approach towards the word of God ukuba nxa uyezwini likaNkulunkulu. kaNkuluNkulu ifana nomuntu othi, "I am going to the mirror." So I have not read the Bible enough if I do not see myself in the word of God. My goal whenever I go to the scriptures is to see myself in the word of God, kuba ngizibone ezwini likaNkuluNkulu. That is how you actually become a walking testimony and a walking manifestation of that which is written in the word of God, when you get to a point where you say, "I want to see myself." So mawufunda ngoJakobe, uboyeka uJakobe, ubozibuka kuJakobe. Mawufunda ngoAbrahama, ubomyeka uAbrahama, ubozibuka kuAbrahama. Uma ufunda ngoMoses, as we are about to do today, ubomyeka uMoses, ubozibuka kuMoses. Yes, you must find yourself in the word of God. You must find yourself in the scriptures. When we go to the word of God, we are not only searching for God. Yes, number one, we are searching for God, but we are also searching for ourselves in God. Angiphinde, bazalwane bami, sesiyasebenza. When we go into the word of God, we are not only searching for God, but we are searching for ourselves in God. Sizifuna thina kuNkulunkulu. Did you know that in some kind of way, we wonke umuntu okulo life, you relate to every individual okubhalwe ngaye eBhayibhelini? You relate to every individual. It just take one to look deep enough, abukisise ukuze abone ukuthi nangu mina ezwini. Bazalwane bami, ngifuna ukuthi mawufunda izwi, even if you are a preacher, before you see the people you are going to preach to, see yourself in the word of God. Zibone wena ezwini. Ma izwi likaNkulunkulu likhuluma ngobubi, ungabuki ububi bomuntu oseduze kwakho kuqala, ubuka ububi bakho kuqala. Ma izwi likaNkulunkulu likhuluma ngobungcwele, ungaqali ukuthatha lelo vesi ujaha ukuyoshaya ngalo omunye umuntu, kodwa zibuke wena kulelo. When the Bible says, "Be holy as I, the Lord God, am holy," do not look at the children of the Israelite, because ukube lembhalo, bazalwane, yayingeyabantwana baka-Israyeli, kwakuzothi mase kuqediwe ngabo bese iBhayibheli liyathathwa liyalahlwa, or else sasingeke sibhalelwe nokubhalelwa. The reason we have a reference yomkaLoti, see in the Bible, when isitori somkaLoti senzeka, lithi iBhayibheli wabuka emuva. When God told them to never look back, wabuka loya mama and waphenduka lesa statue aba yisona. We see later on in the Bible where the Bible now gives us the story is now a reference to the believers. Uthi umpostoli Pauli, "Nigade, be careful to not be like Lot's wife." Now, at that time it was a story that was just unfolding, but later on we now see ourselves, thina makholwa, sizibona kumkaLoti. Lithi iBhayibheli ke, asigade singafani nomkaLoti. So I want to tell you this thing because we are about to go into the word of God, and ngifisa ukuthi nawe in your time where ufunda khona iBhayibheli, where you're saying, "This is my Bible study hour," or wherever, but wazi ukuthi I am taking a mirror and the goal is to see myself even in one verse, even in one verse. Malithi iBhayibheli, "Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, ngoba bayombona uNkulunkulu," you must take the scripture. Kumele uyicinge wena ke kulelo verse, uyicinge. Number 1, you must search for yourself. Leli verse elithi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, it now gives you i-assignment yokuyoyi-checka: am I clean of heart? Nginenhliziyo ehlanzekileyo? Do I have a clean heart? Do I have a clean heart? And once you have searched yourself, uzithole kule mbhalo ethi mawuthi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, uma uthola ukuthi inhliziyo yakho ayihlanzekile. Oh, bazalwane bami, did you know ukuthi ungafunda ivesi elilodwa for an entire week, iviki lonke, usetshenzwa yizwi elilodwa, umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele ekusebenza through one scripture? You don't need to read the whole Bible. Yes, we read the whole Bible, but I'm saying umoya ongcwele ukwazi ukusebenza iviki lonke ngevesi eliyi-1, ngevesi eliyi-1 umile, abasezulwini bekusebenza nje ngalelizwi uthi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, ume the entire week. Ngobani? Ufunde lento ethi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, wawusuthi, "I need to work on my heart." Angikwazi ukuqhubeka ngiyobheka ukuthi ngokuba bayobona uNkulunkulu, ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Sekumele ngime nje kule ethi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. I need to stop right there and go and work on my heart. Ebese ivesi likuthumele emthandazweni. Angikhulume, bafowethu. Ivesi likuthumele emthandazweni, ivesi likuthumele kuyi-prayer right there, ube ne-prayer obungayiplananga. Kade wazi ukuthi this is not my hour of prayer, but ube nomthandazo obungawuplananga because usuzwe lelizwi. Leli zwi likwenza uvale iBhayibheli lakho, uma ulivule efonini ucishe ifoni, uguqe phansi ngamadolo, uthi, "Inkosi yami, inhliziyo ayihlanzekile. Nkosi, ukhuluma ngabantu abaney'nhliziyo ey'hlanzekile. My heart is not clean." Ebese uthandaza njengoDavide, uthi, "Create in me a clean heart." I hope I'm teaching somebody. Ebese uthi, "Create in me a clean heart," because kumele lonke izwi ke walizwa, number 1, kumele likwenzele izinto eziyi-2. Okokuqala, kumele likuthumele emthandazweni. Okwesibili, kumele lishintshe something about your lifestyle. Awu bazane, angazi noma niyangizwa yini. Kumele likuthumele emthandazweni iBhayibheli. Awukwazi ukuthi kade uqeda kufunda izwi, uvele usuke ungene ku-WhatsApp, uvele usuke ubuyele ku-TikTok, uvele usuke uyofonela umngane wakho, uvele usuke uphumele ngaphandle. Uma ulifunde kahle, kumele likuthumele edolweni. The word of God kumele likuthumele edolweni. Isuka lapho-ke, bazalwana, isile usiko lento yokuthi njalo makade kushunyayelwa bese kuthiwa sukumeni isithandazi, ngoba makade lishunyayelwe kahle izwi, it must lead one into prayer, prayer of repentance or prayer of asking God ukuba, "Nkosi, ngenze ngifane naleli vesi, ngenze ngifane naleli vesi." So lento ethi baba usoba nenhliziyo ehlanzekileyo isithi I must stop right there, bese ngiyovuma enkosini: "Nkosi, inhliziyo yami ayihlanzekanga. Nkosi, inhliziyo yami inenzondo. Nkosi, inhliziyo yami inamagqubu. Nkosi, inhliziyo yami ayithandi. Nkosi, inhliziyo yami ilimele." Nkosi, some of the times azana kusuke ngasoli iphutha lakho, but sometimes the things we go through zikhanda inhliziyo engahlanzekile. Angiphinde, bazalwane, kwesinye isikhathi akusile iphutha lakho, awuzenzanga. Maybe ubuhambe ebungcweleni, kodwa the things ezenzakele empilweni yakho zayishiya inhliziyo yakho iyimbi. Ubohamba kuye enkosini, uyothi, "Inkosi, inhliziyo yami ayilunganga. Create in me a clean heart." Mina ngifuna ukusiza umuntu because most of the times we justify, hey, angazi ke nangumoya ongcwele khuluma, most of the times we justify ukungcola kwey'nhliziyo zethu, sikujustify ngokuthi it was not our fault. We justify ukungcola kwey'nhliziyo zethu ngokuthi asingcoliswanga yithi. But ngicela ukusho ukuthi even though it was not your fault ukungcola kwenhliziyo yakho, it is your duty and your task to keep your heart clean. Angiphinde futhi, even though it was not in your control ukungcola kwayo, umsebenzi wakho ukuyigcina ihlanzekile. Akusile iphutha lakho ukuthi loya muntu wakulimaza, akusile iphutha lakho lokuthi khona umzalwane ongakukhulumisanga kahle, kusile iphutha lakho lelo, kodwa umsebenzi wakho, yiphutha lakho ukuhlala ungcolile. Angiphinde futhi, bazalwane, akusile iphutha lakho ukuthi khona umuntu oyilimazile inhliziyo yakho, kodwa yiphutha lakho ukuhlala nenhliziyo elimele. Ubophendukela enkosini, uthi, "Inkosi, yabona ke, ibingekho into ebingikhipha ekuhlanzekeni, ibingekho into engikhipha ebungcweleni, kodwa nakhu sekwenzeke into la, nangu umuntu esengikhulumise kabi, nasi isimo sesingilimazile, nabo abantu sebengilimazile. Ngiyanqaba ke kodwa mina, Nkosi, ukuhlala ekulimaneni, ngoba kuyinjongo yami ukuba nenhliziyo ehlanzekile." Akusile iphutha lakho ukuthi abantu bakulimazile. Ngimemezele, bafowethu, akusile iphutha lakho ukuthi khona umuntu wakwakulimaza empilweni, kodwa yiphutha lakho ukuhlala nenhliziyo engahlanzekile, ngoba eyakho lenhliziyo at the end of the day. Akusiye loyo muntu onenhliziyo engahlanzekile, wena. So you must work on your heart and say, "I refuse ukuthi kube khona umuntu ozothatha ukungcola kwenhliziyo yakhe, ngigcine mina ngiphila nokuthi omunye umuntu wayenenhliziyo engcolile, and because of ukungcola kwenhliziyo yakhe, nami bese ngiphila nginenhliziyo nenhliziyo yami." So create in me, oh God, a clean heart. This was not even on my notes, but uMoya ongcwele khona umuntu akhuluma naye namhlanje. Create in me a clean heart. So I'm saying, when you go to the word of, uyabona nje njengamanje he quoted one scripture, and I didn't quote the entire scripture, but look at the lessons we have gotten in this scripture. Look at the secrets we have found in this scripture. That is how you read the Bible. That is how you, I'm teaching somebody to read the Bible. Mhlawumbe you'll always see abafundisi bethi funda izwi, and you are like, "It's just a book." It's not just a book, it's a mirror that if you look at it, ulibukisisa, ulibuka kahle, uyobona ukuthi nami ngiyayithola kuleli. So bazalwane bami, I was just creating a platform engifuna ukuthi sime phezu kwayo. Exodus chapter 3 verse number 1. Siqala umsebenzi wethu ke wosuku wanamhlanje. Please share the live. Exodus chapter 3 verse number 1. Ubizo lika Moses though. Now Exodus is one of those scriptures that are those books that are one of my favorite books in the Bible. It's my favorite books in the Bible because of the name Exodus, which actually means the exit. Esho ufuduko or ukuphuma kwabantu. Yes. It is one of my favorites book because even the way the Bible elisethwe ngayo, it speaks to you when you look at it. Mawulibhekisisa iBhayibheli, awalandelani ngephutha leza incwadi. We first look at the Genesis. The Bible opens with the book of Genesis. It opens with the book of Genesis telling us that God created. It shows us God as the creator and the beginning. Actually, the book of Genesis means the beginning or the origins. The name Genesis means the origins. So this is when everything is starting. But right after the beginning of things, we are now introduced into the Exodus, which means lento yokholo isho ukuthi uNkosi noma uNkulunkulu ufika aqala umsebenzi. Awu, angazi ke nakho sengishumayela ngama books of the Bible, kodwa ake siyisebenze lento. Lento yokholo ithi uNkulunkulu ufika aqala umsebenzi in your life. God originates or begins something in your life. He invents something. Ayiqale lento yensindiso, izwi liyihlaba inhliziyo yakho, ubone ukweduka kwakho, uvuma izono, uye phambili uyokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. That is the Genesis part of salvation, yes, where you are getting to know God and God is being introduced to you. Kumiwe kuthiwa nangu uNkulunkulu, nangu uJesu osindisayo, nangu umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. You are being introduced to Christ. That is a genesis of your life, your own Bible. IBhayibheli lakho kumele lihambe njengeBhayibheli laseBhayibhelini. uNkulunkulu adale kuwe, adale the conviction. God creates, yeah, kube khona this genesis of your life. But right after the book of Genesis, we will all see ukuthi the second book that follows the book of Genesis is the book of Exodus, which is the book of now the word Exodus means exit, or ngesiZulu sithi ufuduko. Ithi ke lento, mawusuyile phambili wamamukela uJesu, mawususindisiwe, waphakamisa isandla, the second step is getting into the exodus with God, la inkosi sikhipha khona ey'ntweni. For awukwazi ukuthi uthi usohambweni noNkulunkulu inkosi ingakhiphanga ndawo. The second step of every believer is to step into the book of Exodus, is to step into the book of exit. Yeah, is to step into the place where uthi khona ngiyaphuma, ngiyafuduka, ngiyafuduka etshwaleni ebengiphuza, ngiyafuduka to the people I used to hang around. I am exodusing from my fornication. I am exodusing from my adultery. I am exodusing from everything ebekuthiwa ingibambile. I'm exodusing from my ancestors and then serving the unknown gods. I'm exodusing. Uma ususindisiwe, the second step of your salvation must be the book of Exodus. Now, I believe that this is one of the messages that is not preached enough in the pulpit today, because we are all told about what God can create. We are all focused on the book of Genesis. We are all focused on what God creates, the beauty of the creation of God and what God does in a believer's life. God will open doors for you. God will bless you coming in, going out. God will do this and this for you. But after the book of Genesis, there must be an exodus. Ngicela sonke sibhale leyo nto kuma-comment. After the Genesis, there must be an exodus. After the Genesis, there must be an exodus. Write that down. Even if uphethe a notepad, write that down. After the Genesis, there must be an exodus. After the Genesis, there must be an exodus. Kumele kube khona ufuduko. Hence, bazalwane, mina I preach the gospel that says uma ufuna ukuyikala ukuthi usindisiwe, noma if you want to measure your salvation, ungayikali ngey'limi oyikhulumayo, uboyikala by the number of things okwazi ukuyibala uthi ngingakahlangani noJesu nganginje, after my encounter with Christ nginje. Matter of fact, I will encourage you to do this physically, like uyenze lento, ubhale phansi the person you were before you met Christ, ebese i-growth yakho spiritual uyikale ngokuthi zingakhi izinto sokwazi ukuyithika uthi angisenje, because after the Genesis. After the Genesis there must be an Exodus. Kumele bekhona an exit, kumele bekhona izinto ozophuma kuzo, kumele bekhona izinto othi, yazi mina njalo ngangumuntu onenhliziyo embi, yangikhipha inkosi, there was an exit. Ngangumuntu onje, after that inkosi yangikhipha. Ngangumuntu ophuzayo, oyithandelayo, kodwa yangikhipha inkosi. Ngangikhonza onkulunkulu bezizwe, yangikhipha inkosi. You must have a testimony yokuthi yimuphi u-exodus wakho. Ngicela ukubuza umbuzo othi, njengoba ususonte iminyaka engaka, njengoba usufakaze kangaka, njengoba usuhlabelela kangaka, ithini into ongayisho ngo-exodus wakho? Yiliphi igibhithe owaphuma kulo? Bafowethu, ake ngishumela uJesu la. Iliphi igibhithe owaphuma kulo? Ngoba kumele bekhona i-Egypt ongayikhomba uthi, before I met Christ I was in Egypt, after the encounter with Christ ngaphuma. After the Genesis there must be an Exodus. So I hope I'm helping somebody. I'm just saying this book is one of my favorite book in the Bible because of the concept of the book. It is a book of Exodus. It is a book of the departure. It is a book of an exit. Kuyaphunywa. Simemezele bafowethu ukuthi ivangeli masilibuyisela ekubeni ivangeli lithi kuyaphunywa, kuyaphunywa. Hawu, angazi bafowethu, ngicela sibhale leyo nto kuma comments sithi kuyaphunywa, kuyaphunywa. Kuyaphunywa. Angazi noma kuba i-hashtag yami le ethi kuyaphunywa, kuyaphunywa. Bafowethu, akakwazi uJesu usebumnyameni akushiye usebumnyameni, kuyaphunywa. Akakwazi uJesu ukufica usezonweni uphinde lokhu uhleli ezonweni, kuyaphunywa, kuyaphunywa. Kumele kube khona izinto uJesu azokhipha kuzo. Ya, kumele kube khona izinto uJesu ngapha. Awu, angazi bazane bami. Before there is a book of Joshua where the Israelites are now entering into the promised land, there must be the book of Genesis. Akakwazi uJehova ukukufaka engakukhiphanga. Eyi bazali bami, ngazi ke nangu umuntu wasezulwini ekhuluma nami. Akakwazi uJehova ukukufaka engakukhiphanga, akakwazi ukukufaka engakukhiphanga. Kuyiphutha bafowethu lokhu ukuthi sishumayeza abantu izinto inkosi ezobafaka kuzo singakabatsheli lento ukuthi akakufaki engakukhiphanga. Kubiza ukuba aqala kukhiphe ukuze akufake. Bafowethu, nasi isimemezelo sasezulwini: akakufaki engakukhiphanga. Akakwazi ukukufaka ey'busisweni zakhe wena usayithembele imithi yakini. Kumele akukhiphe emithini abese kufaka emandleni akhe, akakufaki engakukhiphanga. Asibuyisele lelo vangeli bafowethu, ngoba ngiyazi mhlawumbe nasesontweni lakhe alisashunyezwa. Akakufaki engakukhiphanga. He will take you out of something abese kufaka into something. He will take you out of your generational curses and introduce you to the eternal blessings. He will take you out of evil and wickedness and introduce you into eternal righteousness. He will take you out of everything abese kufaka. Akakufaki engakukhiphanga. Ya, manje ke asimemezele leyo nto bafowethu ethi vumela inkosi ikukhiphe. Awu, angazi, yazi lento bengingazizwa ngishumayela, ngifuna ukungena kule subject engifuna ukukhuluma ngayo, but uma ongcwele ulokhu ethi angikhulume ngalezi zinto. Vumela inkosi ikukhiphe, ngoba the more you resist lokhu inkosi efuna ukukukhipha kuyo is the more you delay lokhu inkosi efuna ukukufaka kuyo. Angazi bazalwane, kodwa khona into okumele angizwe: the more you resist lokhu inkosi efuna ukukukhipha kukho is the more you delay what God wants to introduce you into or what God wants to take you into. Akakwazi ukukufaka in the promised land ma ungamvumelanga ukuba ukhiphe eGibhite. So mina ngifuna ukukutshela into ethi if you want to walk with God or if you want God to take you somewhere, yivumele inkosi ukuba ikukhiphe somewhere, ngoba isikhiye sokuba ungene la inkosi efuna ukungenisa khona ukuba uvume ukuthi uphume la inkosi efuna ukukukhipha khona. So ladies and gentlemen, ngicela wonke umuntu okulo live athi, "Ngikhiphe Nkosi, ngikhiphe Nkosi." Mhlawumbe nami Nkosi angazi, mhlawumbe kunezinto nami engingaboni ukuthi kunesidingo sokuthi ngiphume kuzo, but God, if those things kuyizona ezimi between me and entering into the doors of the promised land, ngikhiphe Nkosi, ngikhiphe Nkosi. Mhlawumbe is things that I've been holding on to for a while, ebengiyibambile isikhathi eside, kodwa makuwukuthi yizo lezi Nkosi. Ezime ekutheni ungakwazi ukungifaka la ufuna ukungifaka khona. Ngikhiphe Nkosi, ngikhiphe Nkosi, ngiyavuma ukuba ungikhiphe. Akekho oyongena eKhenani engaphumanga eGibhithe, bafowethu. Ya, noma kuthiwa iGibhithe ubusu-comfortable kulo isikhathi eside kangakanani, but the only way you can enter Canaan, ngikhiphe Nkosi, ngikhiphe ebuhlungwini bami bayizolo so that I can experience the joy of today. Ngikhiphe emaphutheni amayizolo so that I can experience the goodness of the Lord today. Ngikhiphe ezonweni ebezingibambile izolo so that I can experience something new, because there is no Canaan without the exodus out of Egypt. Khiphe Nkosi, khiphe Nkosi. Sivumela iNkosi sikhipheke namhlanje. Angazi, siyasebenza kulo live namhlanje, sisezulwini esihlalweni sobukhosi, siphambi kwenkosi, inkosi isebenza umuntu namhlanje. Ngizothi mina kunobuhlungu ohleli kubo, and there is a joy that the Lord has set before you, but you will not experience that which the Lord has set before you until you allow God ukuba khiphe kulobo buhlungu obuhleli kukho. There are things inkosi efuna ukuyizenza empilweni yakho, ngeke zenzeke uzuvume ukuthi ngikhiphe Nkosi, take me out of my comfort zone. Angazi bazali, ngoba nasekukholweni you reach a point la uthi khona, "I want to experience something new about God." You will never experience something new about God until you allow God ukuba khiphe out of the familiar, ukuba khiphe out of what you already knew. Now, if you want to experience the walk with God, you must allow God ukuba kancane kancane inkosi lokhu ikukhipha ikufaka, inkosi lokhu ikukhipha ikufaka, inkosi lokhu ikukhipha ikufaka, from one revelation to another, from one level to another. Masithi sisohambeni ke, sisho lento manje, umuntu ohamba kahle nenkosi umuntu olokhu evuma ukuba ngikhiphe, take me out of my comfort zone, take me out of what I already know. Ngiyakuvumela Nkosi ukuthi ungikhiphe kwengiyikho, ungifake kofuna ukuthi ngibe yikho. Ngiyakuvumela Nkosi ukuthi ungikhiphe kwenginakho, ungifake kofuna ukuthi ngibe nakho. Ngiyakuvumela Nkosi ukuthi ungikhiphe kwi-mindset enginayo, ungi-introduce to the mindset that I need to have in order for me to obtain the promises that you have for me. Ngikhiphe Nkosi. Ya, thandazo wonke umuntu okholwayo kumele ume kulento ethi ngikhiphe Nkosi. So I'm saying, when you look at the order of the Bible, that is where you see ukuba after the Genesis, the second book that follows is the book of Exodus, which means you must be in a move with God and God must take you out of something. Yeah, God must take you out of something. Now, bazalwane bami, this book, siku chapter 3. I'll get into it. I said this is a Bible study, right? So it's not just a sermon, it's a Bible study. This book that we are reading, uma sifika ku chapter 6 of Exodus, we are eavesdropping on what has been happening, and a lot of things has happened. And in order for us to understand chapter 3 of Exodus, we need to go back to chapter 1 of Exodus, because there is no chapter 3 without the first chapter of Exodus. Yes. Matter of fact, chapter 3 was founded or was built on chapter 1. And chapter 3 is the result of chapter 1. And if something had went wrong, had gone wrong in chapter 1, we wouldn't have chapter 3 of Exodus. I'm trying to teach somebody to know the walk with God, that all things work together for good. And there are no details of your life that you must curse. There are no seasons of your life that you must curse, because everything that happens leads to another. Now, when I'm talking about chapter 1 of Exodus, I'm talking about the chapter when there was blood, a bloody chapter of the Bible. I know it sounds bad, but a bloody chapter of a Bible, a chapter of the Bible that was filled with so much blood of innocent children. Blood spilling all over Egypt. Kufa abantwana, kubulawa amazibulo, abulawa inkosi yaseGibhithe uFaro. Kubulawa amazibulo, kubulawa amazibulo. It was the bloody chapter of the Bible where blood was flowing all over the Nile River. Ngoba babethi masebebulawa labantwana bayophoswa kuloya mfula. I want to show you ukuba, aw, I'm helping somebody. I want to show you that the plan and the purpose. house of God, sometimes it can be birthed or it can be introduced in the midst of bloody situations. Ah, angazi kodwa khona umuntu engikhuluma naye. The plan of God has the tendency of being birthed or of coming out of messy situations, bloody situations. Lo muntu wecebo ogama lakho Moses uzalwa phakathi kwegazi, uzalwa esizweni esinuka igazi nabantwana, in the midst of the screams of babies crying for their lives, mothers mourning the death of their children that has just been born. They haven't even seen a year or a month or a week. They were killed right on the spot when it was seen that it is a male child. They were killed right there. Babebulawela lapho in the midst, I'm talking to somebody, in the midst of the blood, in the midst of the screams, in the midst of the mourning, in the midst of the fight, the struggle, a plan or a purpose of God was born. Awu bafazane bami, ngikhuluma nomuntu nje. Ngithi mina phakathi kwalezo sijungujungu lazalwa icebo likaNkulunkulu, ngoba kwesinye isikhathi icebo likaNkulunkulu lizalelwe imeni eyiphithizelayo, lizalelwe imeni la singathembisi khona. Ngicela ukuthi mina kusangenzeka, mntana sekhaya, ukuthi phakathi kwaleyo nhlupheko yakho bese liyazalwa icebo, in the midst of what you are going through right now ebese kuzalwa icebo, in the midst of isimo sakini esingasihle bese kuzalwa wena, kanti wena uyicebo likaNkulunkulu. In the midst of the people bekuzonda kuzalwe icebo likaNkulunkulu, ngoba kunayo lento yecebo likaNkulunkulu lizalwe phakathi kwesiphithiphithi, lizalwe phakathi kokugobhoza kwegazi. Now I want to give you a picture of what is happening here. Kids abulewe, kubulawa abantwana bonke besilisa, baphoswa in the Nile River, kugobhoza igazi. Abasezulwini bathi phakathi kwalento eyenzakalayo we can introduce and singalithula icebo lethu manje. Igama lelo cebo ke uMoses, ngoba I want to call you into a level of thinking about your life where you are not just thinking about your life as a human being, but when you are thinking of yourself as a plan of God. La uthi ngiyicebo likaNkulunkulu. Ngaphambi kokuba ngibe yingane yabazali bami, ngiyicebo likaNkulunkulu. Ngaphambi kokuba ngibe umphumela wokuhlangana kama nobaba, ngiyicebo likaNkulunkulu. This will help you to function or think into a level ethi ngingaphezulu kokuzalwa umama nobaba. Lento yokusiza nangokuthi ungayikali ngezimo ozalelwe phansi kwazo, uyikale ngokwecebo ozalelwe lona. Angiphinde futhi, lento yokusiza ukuthi ungayikali ngezimo ozalelwe phansi kwazo, uzikale wena ngecebo ozalelwe lona. To know that before I am my mother's son, before I am my father's son, I am God's plan. Ngiyicebo likaNkulunkulu. Cela sonke sitype kuleyo nto ema-comment, ngiyicebo likaNkulunkulu. So lento izokwenza ukuthi ungabusacabanga nokuthi shame on me, I was born by a single parent. Shame on me, umama ngimbonanga washona ngimncane. Shame on me, ubaba wangilahla. Before all that, you will know that before ngaba ungane kababa ngangiyicebo likaNkulunkulu, before ngaba ingane kama ngiyicebo likaNkulunkulu. And so I will function and I will live the days of my life not just as my mother's child, but as God's plan. I will live the days of my life not just as my father's child, but as God's plan. Before ngibe ingane yabazali bami, ngiyingane yecebo likaNkulunkulu. So angikwazi ukuthi ngithi ngoba ngazalelwa esimeni esingesihle bese ngiyijaja ngokwesimo engazalelwa kuso. Ngiyicebo likaNkulunkulu, ngoba there were people ababezalwa abazali aba-right khona, abazali abanemali abayifunayo iy'ngane ey'zodla imali yabo, abayitholi iy'ngane emshadweni wabo. So mina ngiyicebo likaNkulunkulu. I'm what money couldn't buy. Ngawo bafethu, angikhulume nomuntu, ngoba khona umuntu who says, "My mother is struggling to give me everything engiyifisayo. Ngiyafisa ukuba ngabe nami ngiyingane yazalelwa kuloya muzi o-rich." Loyo muzi unezinto ongakwazi ukuyithenga, and that thing is you. That thing is you. You are what money cannot buy. Yeah, there is no money, there is no currency in the world, there is no amount in the world engathenga lento kuthiwa wena uyicebo likaNkulunkulu wena. And so you will always think small of yourself if you are thinking in the confines of the birth owazalelwa kuzona, in the confines of your mother and father, in the confines of your parent. You need to think outside of the box, and outside of the box, that is when you will find that before ngibe umntwana abazali bami, ngingumntwana wecebo likaNkulunkulu. So icebo likaNkulunkulu ogama lalo uMoses. Manje ke angazi, cela senze into enhle la kuma comment. Ngicela wonke umuntu athi icebo likaNkulunkulu ogama lalo, bese ufaka igama lakho. Icebo likaNkulunkulu ogama lalo uKwanele. The name of the plan is called uKwanele wakaMadise. Ngifuna ukuthi uKwanele wakaMadise abe saba umuntu, abe igama lecebo likaNkulunkulu. Ngiyicebo likaNkulunkulu ogama lalo uKwanele. Ngiyicebo likaNkulunkulu ogama lalo uSinenhlanhla. Ngiyicebo likaNkulunkulu ogama lalo uKwanda. Ngiyicebo likaNkulunkulu ogama lalo uNompilo. Ngiyicebo likaNkulunkulu ogama, wonke umuntu angabe sasho ukuthi ngiwumuntu nje kazana. Ngiyicebo likaNkulunkulu ogama lalo yilo. So your name is not just the name of a person, it's a name of a plan, it's a name of an agenda that God has eli unfolder every single day. And so your life is not just called a life, it is now called the turning of the pages of the plan that was written in eternity. I feel like I'm helping somebody. I feel like I'm helping somebody. I don't know who it is. Kodwa khona into engimsizayo namhlanje ebusuku. Ngicebo likaNkulunkulu. Cebo likaNkulunkulu. Mntakama nangu sinamile wasekhaya. Ngicebo likaNkulunkulu. Ngicebo likaNkulunkulu. So I need you to have this mindset of not calling your life a miserable life. It's an unfolding of a big plan. And once it fully unfolds, even umuntu obebona ngathi lento into engayindawo will understand that it was a plan unfolding. Yeah. Angazi sizoba busy kuma comment because ngifuna senza ama declaration today. Ngifuna senza ama declaration. Ngifuna ubhale into ethi "My life is a plan unfolding. My life is a plan unfolding," so that you will not call my life is miserable. My life, I live a sad life. I live a lonely life. I live impilo yomuntu broke. My life is a plan unfolding. Yes. Do not call your life according to your miseries, but yisho lento ethi "My life is a plan unfolding." Kukumbuleka icebo. Yes. Every step of the way, everything. My life is a plan unfolding. And into engiyithembile, ngithembe the one who's turning the pages. Hawu bazalwane bami. I'm not even trusting on the pages. I am trusting the one who's turning the pages of my life. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela. I'm putting my trust and my hope on the one who's turning the pages of this book. Ngoba yena uyalazi icebo ngempilo yami. Yes. So, in this book of Exodus, we are being introduced into something big because nalo ozalwa uzalwa uphethe icebo elikhulu, igama lakhe uMoses. So when this kid was born, uzalwa abazali bamaHebheru ezweni in the foreign land which is called Egypt. They had moved there because of the famine that had come before in generations before them. Now they find themselves in this land of famine. They find themselves kulelizwe abangazi bafika kanjani. Now a person like Moses is being born in such a chaos that is not even his fault, because kunezimo esiphaphamele sesiphaphama phekwazo nathi. It wasn't your fault, but now uphuma mawuvula amehlo akho suseGibhithe. You never asked to come to Egypt, but now you are in Egypt. This is what is happening here. This generation izalwa izalelwe eGibhithe, but akuyona iphutha layo ukuthi bazalelwe eGibhithe. They were just born into Egypt. What do you do when you are umntwana weHebheru ongenze phutha, ongenze lutho, kodwa ubulawe uzalelwa eGibhithe? This was the situation. that was happening in the scripture. This is what was unfolding in the scripture. People being killed, people being enslaved, bezalelwa kule. Ngoba khona abantu who need kulo life to get out of this life, be break the generational curses. Some things owazalelwa kuzo, kwathiwa it runs in the family. You have to be a Moses today who will break the cycle. You have to be a Moses who will break the cycle. Uthi noma ngazalelwa kukho, angiyukufela kukho. Nasi isimemezelo. Cela wonke umuntu adeclare leyo nto. Ngithe soba busy kuma comment. Wonke umuntu abhale le nto ethi ngazalelwa kukho kodwa ngiyukufela kukho. Ngazalelwa ekuguleni, mhlawumbe kunokugula kwasemndenini kodwa angiyukufela kukho. Ngazalelwa enhluphekweni yakithi kodwa ngiyukufela kuyo. Ngazalelwa kubazali ababe namaphutha kodwa ngiyukufela emaphutheni abazali. I was born in it, but I refuse to die in it. Ngazalelwa kukho kodwa ngiyukufela kukho. Yeah, ngiyukufela kukho. Because in the birth of Moses, the Bible now introduces us into the one man who was about to change the trajectory of the whole story. Ngoba bonke ababezalelwa kukho, abanye baze bafele kukho, but from the generation of Moses, abazalelwa kukho abafelanga kukho. I pray that you be that person ekhaya kini. I pray that you be that person okuzothiwa kwanede kwazalwa yena. Akekho umuntu wayesindisiwe la ekhaya. Sazalelwa ekukhonzeni oNkulunkulu ababezizwe, sazalelwa ekukhonzeni abangasekho, kodwa kwanede kwasindiswa lo. Saza kwasekwanede kwafika lo, kwazalwa lo, kwaqala kwakhona abantu abasindisiwe la ekhaya. Kuthiwa sasihlupheka sonke kuhlupheka nogogo kagogo, ukhokho wethu, kodwa kwanede kwafika lo, yashintsha the story. Ngazalelwa kukho, but I won't die in it. Refuse, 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 refuse to die in it. It is your choice whether you die in it. It is your choice whether it wasn't your choice to be born in it, but it's your choice if you die in it. So, ladies and gentlemen, Moses was born. Now, ukuzalwa ke kaMoses kuzalwa icebo. Ngifuna wazi ukuthi icebo likaNkulunkulu lokhu wazalelwa kulo, everything ngempilo yakho has something to do with the plan of God about your life. So, when Moses was born, akhule, afihlwe, ngoba umuntu wecebo uyafihlwa. Into understand umama kaMoses that you have to understand if you believe that you are carrying a plan of God is that icebo liyafihlwa, icebo liyavikelwa, icebo kuyabalekwa nalo. Uthi yazi mfowethu, bhuti wami, ngabe ngiyakunika umzimba wami kungabi indaba zalutho, kodwa ngibaleka necebo, bafo, ngibaleka necebo. Uthi sisi wami, ngabe siyayenza lento ofuna ukuthi siyenze, kodwa ngibaleka necebo, dadewethu. Ya, nabangani bakho uma bethi asambeni siyophuza, uthi ya, besophuza kube mnandi, bekuzoba mnandi, angifuni ukuqamba amanga, kodwa ngibaleka necebo, bafowethu, ngibaleka necebo. Yes, bathi abantu asenze izinto ezithile, besingazenza, kodwa nginenkinga yokuthi khona ngiwumuntu wecebo, ngiyicebo likaNkulunkulu, so angikwazi ukwenza noma yini. I cannot afford to mess this big plan of God up. I cannot afford ukumosha leli icebo likaNkulunkulu elingaka just for a moment that will last for one night. I cannot afford ukugeja leli cebo likaNkulunkulu elingaka just for a drink, ngiphuze nje kuphela ngidakwe. I cannot afford. Likhulu kakhulu icebo kunalesi siphuzo eningimemela sona, bafowethu. Likhulu kakhulu icebo kunalento elithi ngiyenze manje. Once you know the value of what you are carrying, everything efika esayitini ilahlekelwa isisindo, ilahlekelwa amandla, because ubuka isisindo salento iphethe, qhathanise nalento okuthiwa yenze, ebese uthi ngeke ngikwazi. Uthi umpostoli Paul, ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu, ngathi mangazi uKristu kwase konke okuyinzuzo ngakushaya indiva. So asibuke into ethi okuyinzuzo bekuyinzuzo. The fact that ukubiza ngenzuzo kusho ukuthi is considering ukuthi lento ibiyinhle, but uthi mangibuka ubuhle bento, ngibuka uKristu, lento ebiyinzuzo iphenduka ibe yizibi. This is how you escape sin, because uqhathanisa lesi silingo, usiqhathanise necebo nento uNkulunkulu anayo for your life, bese uthi I cannot afford ukuthi ngilahlekelwe ile nto engaka for into encane kangaka. Yeah, I'm just giving you tips of how to. To avoid sin. You will avoid sin better uma njalo before uzokona uzothatha isono usibeke esikalini, sibeke ekalini, ubeke the feelings you are having, uqhathanise necebo, ubeke the people who are convincing you, ubaqhathanise necebo, bese ubona, "I cannot afford to lose such a big plan of God. I cannot afford to mess up such a big plan of God. Kukhulu inkosi ekwenzayo in my life, and so I rather stick to a plan and lose people." Because let me tell you something, if you are following the plan of God seriously, you will lose people. You will lose people's approval. You will lose people. You will lose friends. You will lose close people. You will lose loved ones because not everybody will understand the plan. Kubiza ukuba lo lithwele icebo a-understand ukubaluleka kwalo. Uma ke wa-understand noma abantu bengali-understandanga, ebese uthi, "Every time I choose the side of the plan of God." Choose the side of the plan of God. So Moses' mom took a risk, wathi, "Ngizomfihla lo mntwana, ne ngizomfihla lo mntwana," wambeka ebhasketini, taking a risk. If he was found doing that thing, she would have been killed, because uma uzala umntwana eGibhithe wesilisa, kwakubula umntwana uphile wena. But this woman took a risk yokuthi if this thing had gone wrong, they would have both died. They would have both died. But he took a risk for what God had in mind. He took a risk because the journey of God and the journey of fulfilling the plan of God will also come with taking the risks. Are you willing to risk for this thing? Are you willing to risk for your faith? Risk ukulahlekelwa abantu, uthi ma kuwukuthi lento yami yokuba serious ngoJesu izongilahlekisela ngabantu, I'm willing to take that risk. Yes, ma ukuthi izokwenza ngingathandwa ngisho ekhaya la ngizalwa khona, I'm willing to take that risk, because the people of faith and the people who have seen the works of God are the people who were willing to take the risk. Njengoba sifunda thina namhlanje ngabafana abathathu abafakwa emphandwini wey'ngonyama, abafakwa esithandweni somlilo, those were boy who took the risk. It was the risk before it became a testimony. Yawu, angikhulume bazalwane bami. It was a risk before it became a testimony. We are now reading it as a testimony, but few minutes before befakwe emlilweni, it was a risk. It was a risk before it turns into a testimony. So thina sesifunda kuwubufakazi njengamanje, kodwa labafana, they were taking a risk. Yeah, they were taking a risk. This thing of following a purpose of God about your life will require you to take certain risks ngenxa yecebo likaNkulunkulu. Nomama-ke wamkhulisa lo mfana okuthiwa uMoses, wamkhulisa. Inkosi yayisenza uhlelo lokuthi aphinde asuke. I wanna be short, ngifuna ukuvala bazane bami, ivoice yami ayikho right kahle. Inkosi yenza uhlelo ukuthi ayokhulela emzini ka Pharaoh, the king of Egypt. That's when Moses aba indodana kendodakazi kaFaro, wakhulela kule ndawo, kanti God is introducing him into the systems afuna ukuthi awasebenze, because uNkulunkulu uzokudlulisa ezintweni. Awukwazi kuba uMoses ozokhipha abantu eGibhithe ungakaze ube sekujuleni kweGibhithe. Yeah, mhlawumbe nawe kunezinto ondlule kuzo. Ukudlula kwakho kulezo zinto kukwenza ukuthi uqualify kuyolanda abantu abadlula kulezo zinto. So rather than feeling sorry for yourself, beating yourself up and saying, "I went through so much and so much, I had so many mistakes in my life." I'm not justifying making mistakes, but I'm saying after that, you are now a Moses that qualifies to take people out of the Egypt. Mawuke waphuma kuleso simo, ingakho ngimemezele ukuphuma, ngoba asifuna abantu abathi, "Hayi no, njengoba ngisesonweni ngizolanda ubufakazi kozosebenza ngami." No, if Moses had died in Egypt, he would have been uMoses ongasizanga muntu. What made Moses to be Moses is he was a Moses who came out of Egypt and went back to go and rescue the people who were in Egypt. So I'm saying uMose oke waphuma uphenduka abe umsizi noma umsindisi kaIsrael. So I'm saying uma inkosi yakhipha entweni, musa ke wena ukuthi usabe usaba namahloni ukuthi ngangiyisidakwa. Njoba uyisidakwa nje, uMoses ke manje okuyokhipha ababedakwa njengawo. Mawukuthi wawuyisahluleki, wawumuntu ohlulekayo, uma usuphumile njengamanje uMoses okuyosiza. Abahlulekayo, uMoses wokuyosiza abahlulekayo. Sonke njengoba sikulo live sinama Egypt inkosi esikhiphe kuwo. It will be ukuhluleka, it will be ukugeja uma uzoba uzothatha iGibhithe lakho and make it to be your regret, but take your Egypt and make it to be your assignment, ukuba kuyomele ngibuyele ngiyokhipha abafowethu. If God pulled you out of depression, make that to be your Egypt and be the Moses who will go back and rescue your people. Ukuba inkosi yakwazi ukumkhipha umuntu out of depression, out of sicknesses, out of all these things, out of anxiety, out of all these things. Yenza into inkosi ekudlulise kuyo ukuthi ibe yiGibhithe and go and rescue people out of the Egypt. Now, we are reading in the book of Exodus chapter 3, verse number 1. This is when Moses is coming face to face with the plan that God had for him. All along, the plan was unfolding. Kuwukuthi Moses ubengazi. Now, the Lord is about to make known unto him the plan. Exodus chapter 3, verse number 1. Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law. Before we even continue, I want to bring it to your attention that relationships have a lot to do, or they contribute a lot in the unfolding of a plan of God about your life. I have learned and I have found out in my journey with God that relationships matter. Matter of fact, relationships in the journey of the plan with God, they have a potential whether to propel you towards the direction of the plan or the relationship will take you further away from your plan. I need you to understand that every relationship oyi-commit-a kuyo empilweni, it will either take you closer or take you towards the direction of the plan, or it will take you further away from the plan. Yeah. It is why it is very important njengomntwana kaNkulunkulu to be careful who you allow to enter into the picture of your life, who you allow to be your friend, your people othi ngihamba nabo uhambo lokukholo, because all relationships, they have a potential of propelling you towards the plan or taking you further away from the plan. Now, everybody God brings into your life, olethwe inkosi, unamandla okukusondeza ekufezekeni kocebo, and everybody who's brought by the devil into your life unamandla okukususa ecebweni likaNkulunkulu. Now you must evaluate everybody who enters your life. Is this person taking me towards the direction of the plan, or are they taking me further and further away from the plan? Yeah. Ask yourself about everybody omaziyo, everybody you're close with, everybody ohamba nalo uhambo lempilo. Are they taking me closer to the plan? Njalo makade ngikhuluma ngixoxa nalo muntu, ngizizwa ngisondele ecebweni likaNkulunkulu ngempilo yami, or do I feel further than I was before I talked to this person, I had the conversation with this person? You must ask yourself, you must ask yourself, the relationships I have, the friend groups, I mean, the WhatsApp groups engikuwo, are these groups taking me closer to the plan, or are they taking me further and further away from the plan? Because every relationship has a potential of taking you closer to the plan of God, because uNkulunkulu unalabantu ababekile empilweni yakho yohlangana nabo okuthiwa abasizi becebo. Yeah, kunabantu ababekile. Uyabona ke, abantu engikhuluma ngabo who are propelling you towards the direction of the plan babizwa ngabasizi becebo, babizwa ngabasizi becebo, people who will help you, people abakuphushela ekutheni lento inkosi eyibekile kuwe ifezakale. Yes, so the people who are in your life, you must ask yourself, every relationship in life has a potential of taking you or propelling you towards the plan, or it has the potential of taking you further away from the plan. So ask yourself a question, everybody, every time somebody introduces themselves into your life: will this person take me closer to the plan? The fulfillment of the plan of God about my life, or will this person angisuse ecebweni likaNkulunkulu? So labantu ke, bazalwane, abakusondeza ecebweni, thank you, they are called destiny helpers. Babizwa ngabasizi becebo. I pray that as from today you don't just make friends, but you associate with destiny helpers. I pray that today you don't just make church friends, school friends, but you make friends with people who are destiny helpers. Mthandazo wami ukuthi namhlanje ungabisahlangana nabantu who will waste your time, but may you meet people who will be destiny helpers. Yes, destiny. Now uma uthandaza, ungathandazi ukuthi, "Inkosi, ngilonely, I wish I had somebody in your life." It is no use to have a lot of people in your life if you just had one or two people, just one, two or three people who are called destiny helpers. Ukuba khona kwabo okukusondezayo enkosini, ukuba khona kwabo okukusondezayo ekugcwalisekeni. You don't need a lot of people. You can have hundreds of friends and still be lonely. You can have hundreds of people kwi-contact list yakho, status sakho siviwa abantu abawu-hundreds. Kuwo wonke labo bantu abawu-hundreds, awunamuntu owumsizi wecebo likaNkulunkulu ngempilo yakho, awunamuntu okwazi ukukutshela ukuthi, "Kodwa mfethu, uyabona yini ukuthi ngathi lana kukhona la uphambana khona necebo manje?" Okakubuza ukuthi ugcine nini ukuthandaza, okakubuza ukuthi hamba kanjani into yakho nenkosi. You have nobody in your contact list okusiza usondele necebo. The people you have are people enikwazi ukuhlala nigosiphe nabo, are people enikwazi ukuhlala nihleke nabo. It's not wrong ukuhleka nabantu. I have a lot of people engihleka nabo, but it is important to have the people enikwazi ukuhleka nabo, maniqeda ukuhleka niphoselane ekufezekeni kwecebo lenkosi, because life is not a joke. We didn't come here ukuba sizohleka. We celebrate life, we are happy in life, but after the jokes kumele sihlale phansi bese sibonisana masiyinsizwa ukuthi, "Kodwa madoda, niyibona kanjani nina le yokuthi uhambo lwethu nenkosi sithi ukuba serious ngalo?" Ya, ebese sihlala uma niyigroup yamantombazane, "Kodwa bodade, niyibona kanjani lento yokuthi siyithathe serious lento? Bekunganjani sibe ne-Bible study ngelanga elithile? Bekunganjani siyohlala epark sonke, sindlale phansi, sithathe amabhayibheli ethu, sifunde?" If you have no such people in your life, you have a wrong circle of friends. I'm sorry that ngikhuluma kabi ngabangani bakho, but I just said it. You have a wrong circle of friends if you have nobody oke athi, "Uyazi, bengifunda leli zwi, ulifunde nawe, ulibuke ukuthi cabangani yami." Bethi nayi iposter yenkonzo, ake sihambe siyokhonza inkosi. Mawunabangani abakwazi kuphela ukuthi asambe siyophuza, abakwazi kuphela ukuthi asambe siye bumnandini, you have a wrong circle of people around you. If I were you, chasing or pursuing a plan of God about my life, the first thing I will do is to change the circle of people, is to change the people I hang around with. Because umuntu ohlakaniphile wathi, if you hang around with chickens, ukhozi, you will end up thinking that nawe you are a chicken. But if you want to be an eagle, you must fly with eagles. So, I'm saying every relationship ekhona empilweni yakho, it contributes in some way. In some way, it contributes into the fulfillment of the plan of God, or it contributes into what the failure of fulfilling the plan of God about your life. They all contribute. There's nobody in your life who doesn't contribute kwelinye lalama side. Yes, they do. They do. I know a lot of people who had great potential, but because of the people who they were hanging around with, they ended up not living to their fullest potential because of their friends and the people they had around them. I know a lot of people impilo zabo iphile kanjalo. So I'm getting distracted la. UMoses, he was tending the flock of Jethro, right? And tending the flock of Jethro ikona kwamholela ekuhlanganeni nenkosi. Yeah, I pray ukuthi nawe, wena ongibukayo njengamanje, ungaba uJethro, the people around you babe yice, babe uMoses. What do I mean by that? Kwangathi umuntu ohlangene nawe angaba ne-testimony ethi, "I didn't just find a friend kuloya sisi, didn't just find a friend, a brother kuloya mjida, but ngathola umuntu owangiholela ecebweni noma owangiholela ekukhanyeni." I pray that you be a Jethro of everybody that comes into your life. Ungabe umuntu nje abathi ukhona, siyamazi. I pray that you be a Jethro for wonke umuntu othi ngumngani wakho. Yeah. Be somebody who leads people to light. Be ungalese ukuthi usindiswe wedwa. Be somebody who leads people to light. Be somebody who leads. May you be the Jethro to every Moses that comes near you. May you be the Jethro to every Moses that comes near you. Mawube umuntu ozothi kube khona umuntu othi ngasindiswa ngenxa kabani. Yes, wayejwayele ukungithatha ade senkonzweni ngingafuni. Athi asambe siye enkonzweni ngingathandi, kodwa namhlanje ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe because of this lady, because of this guy, because of lo bafo lo, because of lo mjita. Kwakuwumjita wami nje siyihlalele res, kwakuwumjita wami nje siho-rooms, kwakuwumjita wami siphila naye estradini, but because of this guy ngazana noJesu namhlanje. I pray that you be a Jethro of every Moses that God will introduce into your life. And so Moses is tending the flocks of Jethro, the priest of Midian. See, go verse number 1, Exodus chapter 3. And he led the flock. Now, this is the most interesting part. He led the flock to the backside of the desert. I hope everybody has their Bibles, guys. Mangishumayela ngicela umuntu aphathe iBhayibheli. So, umuntu aphathe iBhayibheli. And he led the flock of Jethro to the backside of the desert. Now, this is Moses ofike wathola umsebenzi lapha, waba umelusi, walusa izimvu zika Jethro. Ekuluseni kwakhe izimvu zikaJethro, did you know ukuthi ezinye zeyimpendulo yemkhuleko yakho uyoyithola ngokuthi ube impendulo yomkhuleko womunye umuntu? Angiphinde futhi. Some of the answers to your prayers uyowathola ngokuthi nawe ube impendulo yomkhuleko womunye umuntu. And in the process of God using you to be an answer to someone else's prayer, nawe you will find an answer to your prayer. Moses was just a shepherd, ewusizo lukaJethro. In him being help emzini kaJethro, he encountered God's plans about his life. I'm saying some of the answers to your prayers, you will only find them in allowing God to use you to be an answer to someone else's prayer. Ngiyathemba ukuthi uyibhale phansi leyo. Njengoba bengithule, I was giving you a moment to write that down. Write that down. Some of the prayers, some of your prayers will be answered when you allow God to use you as an answer to someone else's prayer. If Moses wathala isifuba sakhe wathi, "I was a prince in Egypt, I was a great man, I cannot tend the flock of a nobody, I cannot tend the flock of umuntukazana," Moses could have missed hlangana nenkosi kanje, ngoba abasezulwini babehlela ukuhlangana naye kanje. Na ukube waba nepride wathi, "No, angikwazi ukuthenda izimvu zomunye umuntu," wayogeja. He only encountered God's plan about his life when he allowed God to use him, when he allowed God to use him as an answer to someone else's prayer. I believe maybe Jethro was praying, not that maybe, now that I'm remembering, actually Jethro was short of shepherds, because mawufunda iBhayibheli you will know that Jethro only had daughters in such a way that his daughters will be bullied and abused because they were the only ones who were tending the sheep of their father. So ukufika kaMoses ekhabo Jethro kwaba impendulo. Wathi uJethro, "Ngiyabonga, inkosi uphendule umthandazo wami." Kanti ngesikhathi Moses eba impendulo yomthandazo kaJethro, naye inkosi zosebenza ngayo. Khona nabakhala eGibhithe nabo bayathandaza. Ungizweni bafowethu, khona nabakhala eGibhithe nabo bayathandaza. And when Moses allowed God to use him as an answer to Jethro's prayer, his parents' prayer in Egypt were answered also. God will use you to be someone else's prayer, and when you allow God to use you as an answer to someone else's prayer, that is when you will also find the answers to your own prayers. It is in the process of allowing God to use you that you will also find the answers to your own prayers. Now, if I were you, I will have my hands lifted up right now. Kube nguwe ngabe la ngibukela ngikhona izandla zami iphezulu, and I'm saying, "Use me, God. Use me, Lord. Use me, use me, use me." Yeah. Use me, because sesengiyazi manje ukuthi it is in the process of me allowing you to use me ukuba nami ngiyothola injongo ngempilo yami. Did you know ukuthi, I'm sorry to talk about amagama abantu, but I hope they don't mind. Did you know ukuthi osisi uSindi Ntombela, njengoba namhlanje beyama-famous omama uZungu, umama uSindi Ntombela, njengoba namhlanje beyama-famous gospel singers singing all over the world, bebuya ko-USA, sibe abantu esibazi kangaka, did you know ukuthi the only way they could find their purpose was through them benikezwa i-mic esontweni kuthiwa cula? Now if athi usisi uSindi, "Ngine-voice e-deserve i-America, angikwazi ukucula ethendeni lika-two pole," imagine what would have happened. The only way for us to find the Cindy Ntombela that we know today, it was through her allowing God to use her esontweni lasekhaya kubo kuphela, acule kulelo sonto, and now we have a Cindy Ntombela who's international. There is no international Cindy Ntombela until we have a Cindy Ntombela who allows God to use her esontweni elinabantu abawu-50. I'm referring to somebody esingakwazi ukumazi sonke kulo life. There is no way you can find your purpose until you allow God to use you. The more iNkosi kusebenzisa is the more uzokwazi ukubona icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. So use me, Lord, use me, Lord. Use me ey'ntweni ey'ncane, use me ey'ntweni abanye abantu abangafuni ukuthi base use me ey'ntweni ey'ncane esontweni, umsebenzi ebalekelwa abanye abantu abasha, and like, nah, I'm too good for that. I'm too good ukuyopheka makunenkonzo enkonzweni. I'm too good ukubeka iy'hlalo. I'm too good ukusiza aba-decorator. I'm too good ukuba kwi-media team. But those are the people abakwazi ukugcina behlangane nenkosi when you say, "Use me, Lord," when you say, "Use me, Lord," because there are people that are too good ukusebenzela inkosi. Like bafike Sunday service sebegqoka ama-crocs. U-wrong mangabe esontweni lakho unga-participate kulutho. Cela uku-disciplina namhlanje. U-wrong esontweni lakho uma ufika usugqoka ama-crocs, ingekho into oyenzayo, ingekho into oyenzayo. We are not all worshippers. Ngeke sonke siba ama-worshippers, but mhlawumbe une-talent, you have skill when it comes to things of media. Yes, join the media team in your church. Yeah, I'm disciplining church because kunesitomo esiyikhuze, asikhuza nenisodwa singabantu abasha. U-wrong uma uwumuntu omusha esontweni, wena ufika njalo usuya uyokhonza, ungene uphume. U-wrong uma uwumuntu omusha ingekho into oyisebenza. Ngesishumayele sonke, ngesiphatha uhlelo sonke, ngesihlabelele sonke, but be of good use la inkosi kubeke khona. You are good with technology, wena kumele ngabe kwi-media team wena osizayo ya ibandla lakho alina live stream, ukhona. You are good with technology, you have knowledge of social media. Isonto lakini alina page, alina lutho. God has blessed you with those things so that nawe uzoba usizo. Yeah, you are good ekwazeni ukubona imibala ehambisanayo wena. You are good, minor things as being able ukwazi ukubona imibala ehambisanayo, kumele ngabe lapha kuyi-decor uyasiza wena. You are good, une-voice enhle, kumele ngabe uyasiza kwi-worship team. You are good when it comes to instrumentals, kumele ngabe udlala i-keyboard, udlala ama-drums, udlala i-bass guitar. Ungabi isihlobiso esontweni. Allow God to use you, because the only way you will connect with your purpose is in allowing God to use you. Sinabantu abaningi thina esibaziyo abaqala be-ama-decorator nje asesontweni. Today they are running businesses that are bringing hundreds of thousands to their bank accounts ngenxa yokuthi bavumela uku-decorate esontweni. As they were doing that, they were acquiring a skill. Today bama-event organizers. Le nto yokuthi nje wajwayela ukuhlela inkonzo yabasha, namhlanje they are qualified event organizers. After the event bafaka in i-invoice yabo, ba-submit, bathole ama-check of hundreds of thousands. Now you are busy, you are praying, "God, I pray you make me a successful business woman one day. Kwangathi inkosi I can be a successful businessman." Ngeke uyithole yonke leyo nto ngoba usagoloza wena uma kuthiwa xhuma i-sound, usagoloza wena uma kuthiwa thutha iy'turo, usagoloza wena uma kuthiwa hamba o-decorate, hamba osiza aba-decorate, hamba ophe. Kunabantu namhlanje abanama-catering businesses a-successful, baqala besiza omama bepheka esontweni. Yabona ke, ngifuna singabe spiritual njengamanje, sibe physical. The answer to your prayers, angithi uyabona njengoba uthandazela ibhizinisi, the answer to your prayers are in allowing God to use you as an answer to someone else's prayers. As from today, kwenze kube umsebenzi wakho. Wenzani esontweni lakho? Wenzani? Matter of fact, let us encourage each other. Let us encourage each other. Ngicela wonke umuntu la kuma comments abhale something that you do for the Lord in your church, in your assembly. What you do for shathiwa uthi ngiyi-usher, ngishathi uthi ngisiza nge-decor, ngisiza nge-sound, I'm a keyboard player, ngi-connect i-sound, ngixhuma i-sound, ngiyadlala esontweni. Just type something you do for the Lord. I'm a worshipper. I'm an usher. Ngibeka izitulo, ngikwi-media team. I'm pushing the mission ku social media. Whatever you do for the Lord, just type it. Keyboard player. Matter of fact, most of you kulo live abazi ukuthi mina ngisebenze kakhulu in the ministry I'm serving under as a keyboard player. I was a keyboard player for a very long time. I still do namanje, ngidlala i-keyboard. Ngiyakuyeka ukuba ukwanele odumileyo kwa TikTok ma kushoda ngo keyboard player enkonzweni. Ngidlala i-keyboard. Ngiyake kwale kwi-31st nje and we had a problem, umfethu umshengu who always play for us, he was committed. I sacrificed ukuba ukwanele wogcobo and I played for ukuthi kukhonzwe enkonzweni yakithi, because it is in serving that you get the anointing for greater things, for greater things, for greater things. So I hope wonke umuntu ongakhomentanga into ayiye enkonzweni, as you are seeing the comments, we are not boasting, we are encouraging you. Go and allow God to use you in some kind of way. Yes, go and allow God to use you in some kind of way ebandleni lakini. Yiba usize esontweni lakini, yiba usize esontweni lakini. So I'm saying Moses encountered his call. Yeah, njengoba ama-comment engena, ngicela wafunde these comments. Let these things be an encouragement to you. Let these things be an encouragement to you, nawe obukela useceleni, ukuthi nami ngifuna ukuphuma ngiyobhala ukuthi ngiyini endlini yenkosi, ngisiza ngani endlini yenkosi. Sound connection, my brother, ngiqeda kuqhuma sound izolo. Most of the people bazobona ama-video enkonzo ebesikuyo izolo bese ngiswenkile. You don't know ukuthi ngifike emini sayoqhuma sound, sayoqhuma i-sound. The kwanele you see preaching here, ukwanele kwaziyo ukuthi mase kuthiwa siyoqhuma sound, siyofaka izitulo, siya-drive, siyale nale. I do that because I understand ukuba imfihlo yokuba ngibusiseke isekutheni nami ngibe isibusiso. Yeah, imfihlo yokuba ngibusiseke isekutheni nami ngibe isibusiso. And the more silokhu sithola izibusiso nje, kuthiwa inkosi inibusise kwakuhle enkonzweni lapho, nawe you are part of that. The blessings ziza kuwe, ziza kuwe nawe. So Moses was aligned with the plan of God for his life when he allowed God to use him. Sesovala, bazalwane bami. I-voice yami ya, it's not good. Sikhonze kakhulu izolo, so ukukhathala kusakhona. And so Moses was tending the flocks of Jethro, and bese lithi iBhayibheli he led them to the backside of the desert. Now I want you to notice something here, because something is not connecting when you read the scripture. Something is not right here. This guy is the shepherd of the sheep. We all know ukuba izimvu zidla ntoni? Zidla utshani. And this guy takes the sheep not to the wilderness, to a desert. He takes the sheep to the desert, endaweni engenakudla kwezimvu, endaweni engenakudla kwezimvu. But angazi noma ngingakhuluma nomuntu yini when we are looking into the scripture ukuthi it takes unusual moves to have unusual encounters. Sesiyathandaza namhlanje ebusuku. It takes unusual moves to have unusual encounters. You can never have an unusual encounter with God, an abnormal encounter with God, if you are a normal believer. My brothers and sisters, I conclude by saying time for church as usual is over. Time for us being normal Christians or lukewarm Christians is over. The people who will unveil or reveal and manifest the great or the unusual glory of God are the people who are willing to be called unusual Christians, abnormal Christians. Christians abakholwa kuze kuthiwa ngathi usukholwa kakhulu. Christians abakholwa kuze kuthiwa we find you weird, we find you strange. Those are the people, the unusual steps of your life. It takes unusual moves to have unusual encounters. Simemezele bafowethu sithi uJakoba akahlangananga noNkulunkulu ekubo, wahlangana noNkulunkulu eqamela etsheni endaweni engasindawo yokuqamela. Asimemezele sithi uMoses kahlangananga noNkulunkulu ekubo, wahlangana noNkulunkulu esehlane, ngoba it takes unusual moves to have unusual encounters with God. I'm talking to somebody othi, "I feel like ngimndawonye nokholo lwami." It takes unusual moves. It takes that 7-day fasting, that 3-day fasting. It takes switching off social media for certain days and saying, when you make those unusual moves, you are positioning yourself for unusual encounters. Sawa bazalwane, sesiyathandaza. It takes unusual moves to have unusual encounters. Wenza into engajwayelekile ukulahleke, cishe idatha for 3 days, for 3 days ucishe idatha because you want an unusual encounter. Khona encounter oyifunayo nenkosi. Bhekisa iplate phansi. A normal human being kumele adle usuku, ebese uthi wena, "Mina I will do something unusual, ngizoyeka ukudla ngoba ngifuna inkosi." It take unusual moves. Bonke abantu ababekhona, sesiyathandaza, sondelana. Bonke abantu babekhona bebuka uJesu bengukweyisicuku, but nobody, akekho umuntu uJesu athi, "Namhlanje ngizohlala emzini wakho." Kodwa khona iBhayibheli, khona indoda elithi iBhayibheli yayiyindoda emfishane. He made an unusual move, wagibela phezu kwesihlahla, and because of an unusual move uJesu wambheka wathi, "Namhlanje Zakewu ngizolala kwakho," because it takes an unusual move to have an unusual encounter. So my brothers and sisters, ladies and gentlemen, I just came to you to encourage you today. Once you take your salvation into the level of abnormality, that is when your miracles will be on the level of abnormality. Once you take your salvation to the level of the unusual, you will also experience God in an unusual way. I hope you are blessed. I hope inkosi isisizile through this word today. I just wanted to share this with you. I have a lot to share about this scripture. I think sizoqhubeka next week. Or maybe we should continue tomorrow. Let me know. Let's continue tomorrow. Let me know ngo 8 p.m. after church sesibuyile senze yonke into. Let us continue with this scripture because I feel like there's still a lot to unpack here. Tomorrow 8 p.m. Tomorrow 8 p.m. let us gather again for an unusual encounter with God. Oh, unusual encounter. We are getting ready to make unusual moves. Yeah, sikhathele manje kuba bazalwane nje. Sikhathele manje kuba bazalwane nje. Sikhathele manje kuba bazalwane nje. Sifuna ukuba those Christians. Those Christians on fire for God. Those Christians on fire. Those Christians that God is using in our generation to do great and big things. So, my brothers and sisters, we are the unusual generation that will unveil and reveal the unusual glory of God in our times and in our generation. So, let's gather tomorrow for an unusual encounter with God. Kulo live. So, please notify some people, tell your friends ukuthi we had an unusual with God today, and tell your friends kuba batshena abangani babo kuba nabo, if you want to have an encounter with God, an unusual encounter with God, join this live tomorrow 8 p.m. la sizobe sihlangene khona, inkosi isisiza, inkosi isisiza. And I hope you are blessed by today's word. Before we close, let me know what's one sentence, one word you captured today. Amagama nje othi ngiwabambile lamagama today. If you're saying nje na amagama engiwabambile namhlanje before sihlukane, just one thing othi ngiyibambile le, ngiyibambile le, let me know in the comments.